इमेज पाउडम में ताबीरिबसिंगबु नमाइथेम काजल देवीना खुरुमजरी अहानबदा मरोइबा पाउ पिजरी मणिपुर हौजिक ओरिबा फिबंगी मतंगदा होम मिनिस्टर अमित शाहना चेयर लौदुना मिफम पांगथोखरे मार्च 9 दगी नेशनल हाईवे सिंगदा चथोक चेसिनदा अयेत अपन यावदना मिपुम खुदिंग चथोक चेसिन याहन्नबा अकनबा वफम थमखरे 100 days TB elimination campaign haiba hiramda nomagi oiba awareness program pangthokre Manipur da thokliba irang asina miyoi kaya wakhalgi anaba nabagi masing hengkalakli haina Indian Psychiatry Manipur State Branch ki President na phangdorkre Loinana Uttarakhand da unnanan sunkraba workers yankai lauthokre Mapunga pau Union Home Minister Amit Sahana mayai tangbal lauraga Manipur gi hauze oriba phibam asigi matangda security review meeting among asi New Delhi da leiba Ministry of Home Affairs ki North Block da pangthokre hari pau asina hai Manipur gi matangda pangthokhiba security review meeting aduda Manipur gi Governor Ajay Kumar Bala Security Advisor Kuldip Singh DGP Rajiv Singh amadi Intelligence Bureau gi Chief Tarpan Dekaga loinana Ministry of Home Affairs ki official kaya saru yaki ngasigi review meeting aduda Manipur gi issue kaya gi matangda wafam kaya khanakhibaga loinana mifam aduna March 9 dagi National Highway sing hangdotuna free movement tawba yahanba lambida sankhai tamkhai tawriba singi matakta case lakhatpa loinana International border boundaries sing athubada khawal chinaba hotnaba amadi Manipur da drug free oinabagi matangda tongan ba khongthang kaya lakhatnabagi matangda su khanaki panba yabadi Manipur ge Chief Minister Nongthamon Birena Chief Minister phamdagi resign tawkhraba matung amadi state asida president role thamlakhraba matung Union Home Minister Amit Sahana chair lauduna state asigi security review meeting pangthokpa asi ngasigi asina ahanbani Governor Ajay Kumar Balana lamdamasi mahausagi phibam da hanjun hannaba pakhalakliba thabak thorom sing adu mifam asida Union Home Minister Amit Sahana review tawki Manipur gi Governor na aina yadana pariba kuchukholai sing lut tawkhibagi Tawkhiba sing pikhalaknaba khanghankibagi matung inna ngasisu Bisnupur studio da yamlaba kuchukholai sing kusinarakhre ngasi kusinarakiba kuchukholai sing dudi 303 rifle ama double barrel ama single barrel mari 36 HE grenade taruk .32 pistol ama magazine ama camouflage kongrau ani bulletproof jacket vest taramapan bulletproof helmet taru camouflage shirt ani camouflage t-shirt ani camouflage p cap ama baufeng walkie talkie set ama bulletproof plate mapan 12 bor cartridge mari 303 gi maru yankai mari SLR maru taramathoi 5.56 MOK ki maru tara detonator mapan WP smoke grenade ahom insas LMG magazine ani insas rifle ge magazine ama signal cartridge ahom bike card strip taret 303 gi ahangba maru tara wood perching cell ani 303 ammo charger manga amadi 7.62 mm gi ammo charger tara hundoini Editors Guild Manipur amadi Directorate of Health Services Manipur anina senduna media singi nomagi oiba 100 days TB elimination campaign haiba hiramda awareness program ngasi kaisampata leiba DIPR gi auditorium da pangthokre tharom aduda Dr. Chambo Golmai Directorate of Health Services Government of Manipur Khogendra Khomdram President Editors Guild Manipur amadi Bijoy Kalsing Tabam President All Manipur Working Journalists Union na atheba mithung tharomapu amadi akhanaba mithungen oina saru yaki tharom ga mailina Directorate of Health Services ki Director Dr. Chambo Golmai na hai tongan balaina laichat maru oina COVID-19 gi matamda miyam bo leina asigi matangda journalist singna miyamda information sing yahonnaba lawkiba thaudang aduna miyam bo chauna mitna ki hojik TB leina asi India dagi muthatnabagi pandamda Government of India na haudokiba 100 days TB elimination campaign asigi matangda miyam bo leina asigi matangda mamutana khangannaba hotnabada journalist singna miyamda marik chumba marilinaba information sing adu yahonbagi thaudang adu lobiu phongdoki mahakna makha taraduna hai TB leina na maram oiraga aikoi miyoibada infertility yauna khudong chadaba kayasu lakhali hariba anaba sing OPD da layeng bat lakpa matamda
makoibu hanthana yengba tawdana mamut tana yengthokpa asina TV muthatpadashu achauba mateng oigani phangdoki tharom aduda saru yakiba mitungna sing oina saru yakiba singna media firm singi pawgi lamsingda leiriba singna hiram asigi matangda punna khangminnabagi tangai fadaba ama leibana event news khaktada paw piba khaktan natana pangthokliba tharom adugi pandam adu miyamda yihonba adu yamna maru oi phangdoknaki workshop aduda state TV officer Dr. Hemlamta Thokchomna 100 Days TV Elimination Campaign State BCC IEC Consultant Kiranmala Thangjamna NHM amadi media gi matangda amadi senior journalist A Movie Singna media as facilitator in fight against TV gi matangda wa ngangkhibaga loinana interaction program su pangthokhi Manipur da thokliba irang asina miyoi kaya wakhalgi anaba nabagi masing hengalakli haina Indian Psychiatry IPS Manipur State Branch ki President Professor K Santibalana phongdorakre wapam asing asi Indian Psychiatric Society Manipur State Branch na sinduna The Future of Psychiatry in a Changing World haiba thimda Jennings ki Auditorium Hall da pangthokiba kunmangarak shuba Mani Saikon 2025 hauropagi tharom aduga mari lenana phongdokibani tharom aduda Jennings ki Director Professor L Usarani Indian Psychiatry IPS Manipur State Branch ki President Professor K Santibala Jennings ki Medical Superintendent Professor K S Lokeshwar RIMS amadi Jennings ki Psychiatry gi former SOD Professor S Ganeshwar Sharma amadi Organizing Secretary Dr. Nelson Loitombamna athoiba mithung nesing oina saru yaki tharom aduga mari lenana Professor K Santibalana makata aduna Psychiatry na naraba miyoising mataw karamna layenggadagi amadi hauze laina asibo layeng nabo honarakliba anau-anauba A1 amadi digital gi oiba kuchukulai asi karamna sijinagani loinana Manipurda natana malemgi mafam kayada wakhalgi anaba miyoi masing noma-nomagi hengalakpa amadi aikhoigi akoibagi fibam honglakpa sinasu laina asi nahanbagi achauba machak ama oheli loinana Manipurda haukiba chahi lisingani kulumdoigi me ahumdagi hauduna ngasi phawba chathariba irang asinasu miyoi kaya wakhalgi anaba nabagi masing hengalakli hainasu phongdorakhi law and order situation koi conflict 2023 dagi conflict leibasina koi da kayamatik soe paisagi semit loan gi da soiba displaced tawriba adagi di kiba khangbagi makhada koi je dumai gi influence leiriba sumba mayam sigi adumba Manipuri Governor thokiba order amagi matung inna Kha Manipur College Kaksingi ahanba oina anauba regular principal oina hablakhraba Dr. O Rudrababu bu opagi achamba thoram amang asi college asigi Students Union All Manipur Students Union Democratic Students Alliance of Manipur Students Union of Kanglei Park amadi All Kha Kanglei Students Union na punna khosamana sin langduna college asigi multipurpose hall da pangthokre ngasigi thoram aduda mahiroi singi makaidagi nauna lakliba principal gi mafamda achamba kudal posting piduna ikai khumnaba utpaga iroinana thoram adu pang haudoki thorom aduga marilena Dr. O Rudrababuna mahaki oiba warol perioduna hai mahakna college asida lagtuna hek thabak paiba hobodagi ngasi fawba college asigi co curricular activities sing leptana yawba phangjabasi yamna apemba poi college asida hojik leiriba mahiroi asi charauna lisingani chani romni adubu leiriba college asigi infrastructure gadi yamna khenalba haibadu oiri masi mapung fana semgatuna mahiroi singna mapung phaba mahi masing tamba pamlibasi phanghanaba ekoi pumna makna amaga mateng pangsin minaduna hotna minasi college asida leiriba mahiroi sing asina mapung phaba mahi masing tamba phangduna afaba mi amamam oraklabadi district asi Manipur gi manungda khwaidagi mangjal thana chakhatlaba district ama oiduna Manipur gi miyamna matau tamjana fam oiba district ama oiba ngamgadawribani college asibo henna fagat hanbada college asigi oja sing staff sing parents sing amadi mahiroi lup sing nesu amaga mateng pangnaduna aikhoi khuding makna thamoi singna hotna minasi hainasu mahaki makaidagi miyamda appeal tarakhi Kaksang Phoksupa lekai da leiba supermarket da leiba set number 1 amadi 2 da niyam kaina Potfam Phamjil Lamba Amadi Pot Paisilamba Singh Ngasi Kaksing Municipal Council ki Caretaker Chairperson and Sanjay Kumar gi lamjing makhada pot
ꯆꯩꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯂꯧꯊꯣꯛꯄ ꯍꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯗ꯭ꯔꯥꯏꯕ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯅ ꯀꯤꯌꯔꯇꯦꯀꯔ ꯆꯦꯌꯔꯄꯔꯁꯟꯅ ꯀꯛꯆꯤꯡ ꯑꯃꯗꯤ ꯀꯛꯆꯤꯡꯒꯤ ꯈꯨꯜꯂꯣꯟꯅꯔꯤꯕ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯃꯤꯌꯥꯝꯗ ꯀꯥꯎꯟꯁꯤꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯀꯛꯆꯤꯡ ꯀꯩꯊꯦꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯐꯖꯍꯟꯅꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯇꯔꯨ ꯇꯅꯥꯟꯅ ꯊꯝꯗꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯤꯟꯍꯟꯗꯨꯅ ꯃꯤꯌꯥꯝꯒꯤ ꯁꯦꯟꯃꯤꯠꯂꯣꯟ ꯐꯒꯠꯍꯟꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅꯁꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯦꯡꯕꯥꯡꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯑꯄꯤꯜ ꯇꯧꯔꯛꯂꯤ International Year of Quantum Science Technology की थौरम GP Women's College की Department of Physics अमदी ICAC अनीना पुण्य खुसमना सिंधुना पांगथोखरे न्यू क्वांटम थ्योरी हौदोखिबा चाही चामा फरकपा गा मरी लेना कॉलेज असिगे लाइब्रेरी बिल्डिंग दा लेबा एग्जाम हॉल दा पांगथोखिबा थौरम अदुदा Professor L. Rajan Singh, Principal GP Women's College, Head of the Department of Physics, Dr. Maisna Vidyasagar Singh, L. Tampasana Devi, Associate Professor, Department of Physics, GP Women's College Amadi, Professor M. D. Baharuddin Saha, ICAC Coordinator na President Member Singh Oina Saruk Yaki, Tharonggi Manung Channa Pangthokiba Talk Program da Dr. Maisna Vidyasagar, Associate Professor, Department of Physics, GP Women's College na A Journey from Uncertainty to Reality haiba topic da wangangki. Lamdam asigi sanamahi lining chatpa maru oina maitei furuki yamna maru oiba tharom ama oiriba lamta thangjagi lamta thagi ahanba thangja nimita pangthokpa lamta thangja sarwai khangbagi tharom asi laning thoksanamai temple board na senduna mafam mari da pangthokre loinana tonga mafam singde su pangthoknari ba tharom asigi matangda LSTB gi amaiba sanglakpa salamani na phongdorokhibada lamta gi ahanba thangja nimita nomai chinggi chingdolda taibang macha manai singi yaifanabagi dama khoyum layam harauki matamaduda layam gi macha manai oiba sarwai ngaroi singna Langman badagi khoyom la yam harau bada ayapa apanba ohenduna harau badu matom lomhanba ngamhande harau riba si taibangi awa ana kaya koktuna yaifanaba harau riba sida saroi ngaroi nakoina langlabadi harau ba yadre haina macha manai oiba saroi ngaroi singda phongdoklubada saroi ngaroi singi aram khawrangba sing asi hana kokhanbiro aduga taibangi yaifanaba harau bada adu pangthokpiu haina phongdorakpadagi saroi ngaroi sing asigi Aram khawrangba sing koknanaba haibi mana yendem singjuga loinana hairam taret amadi kabok na chal taret na chingba potlam sing piduna aram khawrangba koktuna pothari ngai matamda taibangi yaifanaba khoyum lai mayamge harawba na matom lomki hari bamutpa naidraba khoyum lai mayamna thambiramba liklam adubo taibang macha manai oibasingna lamtagi ahanba thangja numita maikai mari sangdai nipal da leiriba saroi ngaroi singda khoyom la yamna thambiramba chunjak sing adu thaduna makoibo apenba ohenduna lamdam asida amuk hanna aipa apanba pibi danabagi pangthokpa saroi khangbagi tharom mahakna amakhakni haiki Lamtagi ahanba thangjaga mai lenana Manipur Pandit Loisangna Khurai ahonggaida leiba Khurai ahong pungda lamta thangjagi sarwai khangba lakpada Khurai ahong punggi changjafam gate ta telisingna solon lambadagi telisinga mukna gate taruri laigi tharom sing gate mamangda oina pangthokre thawong adubo Manipur Pandit Loisanggi maikaidagi akama mawongda yaningda phongdorakli ngasigi thaudok aduga mai lenana Khurai ahonggaida paumi sing unaba amada Manipur Pandit Loisanggi pandit ama oiriba ngari yanbam khombana hai Maitegi oina lamta thagi ahanba thangja nimita pangthokpa saroi ngai khangbagi thauram maru oina pung mari da pangthotuna lakli hariba pung mari gi manungda Khurai ahong pung asisu amani chahi gi oina mafam asida laigi oiba tharom sing pangthotuna lakli laigi tharom asi phurup masal gi khetnaba thamdana chahi gi phataba ayet apan kaya ngangthoknaba laigi tharom tawgi haina lakpani yekai thingai gi haina lakpan nate hariba mafam asi lising ama chamapan humudra ni thoigi matamdagi ahongba ama lakpa uraki mafam asida laisang kaya sajillakpadagi haujikti maitai singna lai khuromge haibada changhan ningdragana changhandaba changhan ninglagana changhanbagi nungaitaba thawong ama tawduna yamna fajadaba mawongda thatharakli historical monument ek ki makhada Khurai ahong pung asisu chankhrabani chahi amagi manungda amutang pangthokpa laigi thawgalda ayet apan pirakpa asi laibok thibani haiki Ngasi Imphal East Lamlai Kendra gi manung chana leiba nongada amasong Kameng Khunjau ani gi marakta lamgi chayetnaba leibadagi khatna chainabagi thodok thokre thodok adu ngasi ayuk pung 10 rom tarakpa matamda maite maru oiba ama oina launariba lamtagi ahanba thangja numiki saroi khangba lakpada lam henjili nakhoi gi jagada
पांथोओ हायर फाउबदा चंगसिलई हाइबगी वहाउदा खतना चैनबगी थौदो अदु थोकिबनी कामिंग खुंजावगी माइकैदगी नुपी खरना मखोइगी जगाने हाइना हारिबा लंपाक अदु तमना सारोय खांबा चंगसिलकपदा नोंगादादा लैबा नुपी खरगा नाकल अनिगी मरक्ता अवाय अखुम तंगदुना खतनरंबदगी खुद यावनरक्तुना नाकल अनिगी मरक्ता अशोक अपन खरा यावनरखी थौदो अदुगी पाव फंगबदगी लमलाई पुलिस की टीम अमा लाक्तुना यामना कन्ना माइकै अनिदा हंदोकननबा हाइबदा यादबदगी स्मोक बॉम्ब यावना कापतुना माइकै अनिगी मियोइसिंग अदु तानखाइखी थवंग अदुदगी इरांग अदु मतम चाना कंट्रोल तौबा ngamखी माइकै अनिदा पुंदुना ग्रुप खाइदोक्तुना लेरंबसिंग अदुबुसु पुलिसना युमयुमदा चंखिनबा हाइबदगी मियामसिंग अदु चंखिबगा लोइनना खतना चुनबगी थौदो अदु लोइसिनकी हारिबा थौदो अदुदा मतम चाना इम्फाल ईस्टकी अहेंबा पुलिस की टीम सिंग लाकलमद्रबदी का हेना चावबा पामदबा थौदो थोलंबसु याय अमसों पुलिसना खतनरिबा माइकै अनिगी मियोय मरी मंगा कौरगा वरी सनदुना इरांग असि मखा ताना थोक्तनबा होनसे हाइकी ngasi थौदो अदुदा अशोक अपन नंखरबा मियोयसिंग अदु तोंगा तोंगाबा हॉस्पिटल सिंगदे पुदुना लायेंग सथरी हाइरी तंपाक्ता खुलाई पिखत हलगा कुकी मिलिटेंट सिंगना तंपाक्ता नोंमै कापथरकलबा फावबदा करिगुंबा एक्शन अमता लौदना फ्री थादुना लेरिबा असि इंडिया लेंगाकना गेम प्लान अमा ओइना थवैना चथरब्रा माइतै सिंग खुलाई पिखत हनबदगी हेना लुरिबा अमदी मथौ तारिबदी कुकी टेररिस्ट हाना तखाइबनी हाइना यूनाइटेड पीपल्स फ्रंट मणिपुर UPF की एडवाइजर एल जादुमनीना फोंदोक्रे मफम असि ngasi माइतैगी मरु ओइबा थरम अमा ओइरिबा लमतागी सारोय खांगबगी थरमगी मनुंग चन्ना नोंवेबों विमेंस डेवलपमेंट मैरा पाइबी एसोसिएशन कोलोई लेमन लाई कमिटी नोंमैबुंग अमदी UPF का खुसमनरगा नोंमैबुंगदा मिफम अमा पांगथोकपगी थरंगा मैलिनना फोंदोखिबनी जादुमनीना हाई मणिपुरी गवर्नर के माइकैदगी खुलाइसिंग पिखलकनबा खंगलकपदगी तंपाक्ता लैरिबा माइतैसिंगना लेप्तना खुलाइसिंग पिखतपा लैरि अदुबो खुलाई पिखतपा असि कुकी सिंगी ओइनदी निंथिना तौदबरा हाइबगी चिंगनबा लैरि मैतै खुल ngakpadagi खुलाई लखतपदगी हेना मथौ तारिबदी मिचम मियामबो मिनुंगसि लेतना हातलिबा कुकी टेररिस्ट सिंग हाना तखाइबा असिना हेना मरु ओइ अदुबो मसि सेंट्रल गवर्नमेंट अमदी मणिपुर गवर्नरना तौदना लैरि ओरिबा फिबम सिंग असिदा मियाम पुना वखल तामिनरगा करी तौबा मथौ ताइ ngasi lamtagi thangja sarwai khangबगी थरम पांगथोपगा लोइनना असिगुंबा मणिपुरगी ओरिबा फिबम सिंग असिगी मतंगदा खनानैनबगी मिफमसु नुमित असिदा इमा इवेल सिंग खुसमनरगा पांगथोपने हाइकी थरम अदुदा UPF की प्रेसिडेंट नोंथोमम रूपचंद्र यावना नोंमैबुंगी इमा इवेल सिंग कयासु सरुक याखी मणिपुर पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड अमदी पाथफाइंडर्स मणिपुर अनिना सेंदुना स्कूल महिरोय सिंगी ओइबा नेचुरल कैंप अमंगसे कक्सिंग डिस्ट्रिक्ट की थंबाल चिंगादा पांगथोक्रे कक्सिंग डिस्ट्रिक्ट की तोंगा तोंगाबा स्कूल सिंगदगी लाकपा महिरोय सिंगना सरुक यादुना पांगथोकपा थरमदुदा मणिपुर पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड की मेंबर्स सेक्रेटरी डॉक्टर W रोशन पाथफाइंडर्स मणिपुर की प्रेसिडेंट M बसारास असिस्टेंट सेक्रेटरी SS उमेश्वरी मणिपुर पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड की असिस्टेंट एनवायरमेंटल इंजीनियर M भगजित नचिंगबा मियोय कयाना सरुक याखी थरम अदुगी मतंगदा मणिपुर पोल्यूशन कंट्रोल बोर्ड की इंफॉर्मेटिक्स ऑफिसर L होमलिन जोइना हाइखिबदा केम असि स्कूल महिरोय सिंगदा मियोयबा अमदी महौसा लाइरेंबी अनिगी मरक्ता हेना फबा मरी अमा सागतनबा पांगथोकपनी मरु ओइना केम असिदा एक्सपर्ट सिंगी माइकैदगी महिरोय सिंगदा महौसागे सक्तम हेना निंगसिंहनबा अमदी ngak सेनबगी थौदांग लहनबा वफम कया ताकपि तंबिगनी अमदी मियोयबगी हक्चांगदा सोखलिबा तोंगान तोंगानबा मखलगी पोल्यूशन सिंगी मतंगदा निंथिना ताकपि तंबिगनी हाइकी ngasi केम अदुगी मनुंग चन्ना सरु याखिबा महिरोय सिंगी मरक्ता क्विज अमदी स्पॉट पेंटिंग कंपटीशन अमसु पांगथोकी क्विज कंपटीशन अदुदा BM स्कूल ऑफ एक्सलेंस लर्निंग वबगाइना हानबा अमदी वबगाई हायर सेकेंडरी स्कूल ना अनिशुबा ताकी अमदी पेंटिंग कंपटीशन दना BM स्कूल ऑफ एक्सलेंस लर्निंग गी निंग तंबा एलांगबम ना यूथ पार्टिसिपेट ग्रेस रिस एकेडमिक हियांगलम गी M रानी थोइना अहानबा सनातोंबी हाई स्कूल कैरक की के पुंशिबना अनिशुबा अमदी ग्रेस रिस एकेडमिक की के दुयानसीना अहुमसुबा ताकी अपुनबा खोरिरोल की मालेम की लूप लिंखतखिबगी अहोमलक सुबा मोपो कुमंगी थरंगसे कोनुंग लंपाक्ता लेबा इबुयामा सोमांगला संगलेंदा पांगथोक्रे थरम अदुदा मियाम की लुचुंग पुरियल निंगथेमसा सनायाइमा अपुनबा खोरिरोल की मालेम की लूप की प्रेसिडेंट वाइकोम अमुचो माइतै क्रिटिक एंड रिटर्न प्रोफेसर डॉक्टर शरचंद्र लोंगजाम्बा पावर डिपार्टमेंट की रिटायर्ड
KS Khamba, playwright, director and critic member Buddha Chingtam, social activist RK Nondreng Khomba, Thongju Part 2 ex Pradhan, Namayrakpam Chingkai Amadi, Manipur Sumang Lila Council lifetime president PS Gunasandrana Tharom Adugi Atuba Mitung Lansing Oina Saruk Yaki, Tharom Aduga Marilena, Miyam Giluching Puriat Nintem Cha Sanam Yaimana Chip Keski Warwal Perioduna High. Lamdam asida leiriba naha kaya charang naba phibam amada leiri amadi ibagi lamda thabak tawriba miyoi singna ngase manipur gi puwari gi khongchata amadi luraba tanpam asida thengnariba phibam asida lambi sembi debagi lan sokna bagi amasong amaga gi marakta nungsinaba ngamhalaktriba mayam asi mayek sengna puthotuna hayengi puwari ni khangna ibiu lodana matam kharadi mamangda hautak romda Sing Chamba Chakiba Oza Singh Pakibagi Wari Miyam Natakre Amadi Kun Aduka Naknabna Kundariba Miyoshing Tumba Machet Chaba Machet Toduna Ahing Minsel Kangduna Kutlai Pai Vesingna Landarapada Lan Toknaba Hotnabada Wana Kanki Hanasu Pongdoki JPRN Komrem Region na Lamlai STG Manungda Leiba Thayong Village Authority gi Miyong Sing Pharaga Sel gi demand tarokpa yaningdaba phonglotuna Thayong Committee Hall da khulgi nupisna wakat mifam phamkre wakat mifam aduda saru yakhiba singna Thayong kulda puba thangba ngamloidaba sel gi demand tarokpa yaningde khunja singda akiba pibi ganu ekoi santi pami haibana chingba kholau sing iba pleka sing sijinaki wakat mifam aduda saru yakhiba Mangte Angel Kom Kobi khunja amana phongdorakhibada haukiba February 18 Village Authority gi Secretary Amadi Member Ani Komren Region JPRN na meeting tawshi haina korokpadagi chatkibani JPRN na makoi ahum phajinduna thamlaga yamlaba senfam piraktrabadi hatkani haina kihalaki Village Authority gi thaupuba singda kihallaga sel gi demand tarokpasi handakna hanba natte asiguma thawong asina Village Authority gi thaupubina balairaktre Village Authority munthatna ba hotnarakpa thawong yaningdaba phongdotuna wakat mifam asi phambani haiki B. Mangte Florence Kom Kobi Kunja Amana Village Authority da Sel gi demand tarokpada yaningdabagi khulgi nupi singna haunaruba tawdana wakat mifam asi saruk yabani puba thangba ngamloidaba sel gi demand tarokpa haibasi khul asiba muthatna bahotna bani haina lawi haiki ngasigi wakat mifam aduda saruk yakhiba singna Thayong khulda sel gi demand tarokpa yaningde aikoi santi pami khunja singda awaba piba yaroi haina kholau kaya lauki Manipurda President Rule Thamlakraba Matung Manipuri Governor na Khul Ngakpa Singh Khulai Singh Pikhalaknaba Khangan Khibagi Matung Tampaki Khul Ngakpa Singh na Khulai Singh Hek Sina Khibagi Nonganbada Amuk Kuki Terrorist na Nomai Kapsulakliba Sida Manipuri Governor Yauna Manipur Asi Munthatnaba Thaurang Labra Haibagi Chungnaba Ama Fauri Haina Liwa Lambi Bokul Makong Nupi Khunai Mera Paibina Pendaba Phongdorakli Hiramasiga Mailena Ngasi Manipur Press Club da Pangthokhiba Pawi Mifam Amada Nupi Khunai Mera Paibigi Advisor Khundongbam Sasimukhina Hai Lamdam Asida Kuki Terrorist Singna Haukiba Chahi Lisingani Kulumdogi Me Ahumdagi Haurakhiba Lan Asina Maram Oiraga Jamjaraba Angang Kaya Yauna Miyoi Kayagi Punsi Pikhamnahankre Kaya Amana Ngasi Ngasisu Mayum Lamdamda Changba Yadaduna Isagi Iramda Saidangba Amagom Relief Camp Singda Leiribani Masigi Manungda Jurigi Thadokta Marol Fawa Thotriba Angang Yauna Miyoi Taruk Kuki Terrorist Singna Minung Shidaitana Tamthina Hatopiki Haujik Lamdam Asi Tangdu Leitaba Lamdam Ama Purak Nabani Haina Manipuri Governor na Khulai Singh Pikhat Naba Khangalakpagi Matung Khulai Singh Sina Khrabagi Hek Matungda Amuk Nauna Nomai Kapsilakpa Sina Hanagi Chief Minister Amadi Manipuri Governor Anila Lautu Naraga Thokalabra Haibagi Chingnaba Leidi Kuki Singh na Pikhatlakiba Khulai Singh Mama Oibi Singh na Apemba Oidri Maramasina Aikoi Khul Ngakpa Pahandaba Amadi Khulai Singh Lan Asi Chap Chana Loidriba Fauba Pikhat Handanaba Mama Oibi Singna Amata Oina Lawinasi Phongdoki Moina puthora bana manipudadi shenton ba thabu dauna loina puthora le puthora kan puthon kan nonga madana to ngara ka phare ise kong madu kita sisu yang pende bilena haji to kudi makku mara governor haji da sisu sakmana banina open machine amato oina tanar braina nani wakon sisu singa jai ai sagi
MLA Thayong Sam Kumarna lam munduna school sajin khiba leite lam mapu oiriba Chiro Maniga MLA ga yana khiba matung inna sakhiba school ni haina mani masana phongdorakli opam asi Andro Assembly constituency gi MLA na board ki namada yum thugaiduna namfu Kre haina RK production haina hangba YouTube account dagi thadorakhiba video adugi matangda ngasi Moirang Pura Makhongda leiba MBGC office ta pangthokiba Paumi Singa unaba amada phongdorakhibani Paumi Sing unaba aduda Chiromani amadi mahake loinabi anina makata na phongdorakpada Chirom Chandrababu manigi pokminaba mayambani ichin inaw mangagi manungda aikoi ahum haibadi mayamba oiriba Chirom Chandrababu manang nupa oiriba Chirom Kumar punna himinarakhi masida mahaki mayamba oiriba Chandrababu na ahal laman sing na thamlamba lamsing ichin inaw aikoi ahumda yenthoraki masida MLA na school sajin le hariba lam asi mani masagi saru oina thungduna Chandrababu na piraki machin manaw oibagi thajanaba matung inna lamgi maming adumati onthokna khidri lamdam asigi chakhwa khongthangi oina higher secondary school ama sanaba haina MLA na mahak masada haibadagi MLA ga yanakhiba matung ina hariba school asi sakhibani masida Chandrababu gi machanupi linthoina na ming on dabagi namada tarokliba Thayong asi tasengna laibak thibani phongdorakli Nakalamaramda Moirang Pura Village Development Committee gi Secretary Khundangmam Somrojitna phongdorakpada RK production na thadorakhiba video aduda Moirang Pura miyambu lana ukhanba yabagi mawongda chatkre tasengna machin manawgi lamgi chayetnaba leibadagi matam aduda Chirom Manina Moirang Pura Village Development Committee da che tharakpagi matung inna khullekai ama oina makoigi wari tarba matung Manina hingol asing phangpham thoi haiba wapam wari sanarba matungda yanakhiba lei masida Moirang Pura miyambo lana uhonba mawongda Chandrababu gi machanupi Chirom linthoina phongdorakliba wapam asi tasengna laibak thibani haiki Kumjali Singane Tara Manga January Kuni Thoidagi Honorable Prime Minister Narendra Modi na Haryana gi Panipatta Haudokiba flagship program Beti Bachao Beti Parao na chahi tara surakpagi oina chatliba chahi lisingani kunmanga gi January Kuni Thoidagi March nipa lisingani kunmanga fawba Pakistan Beti Bachao Beti Parao haibasida ahemba mieng thamba thauram gi saruk oina District Administration Jiribam na sinduna ICDS Jiribam project ki CDPO Chongtham Umilagi mieng makada Hillgat Community Hall Jiribam da thauram mapung phana pangthokre ngasigi tharom sida atheba mitung oina Dr. N Saroja Devi MO Wahengbam Premchand Singh District in charge MSRLM Jiribam Ward Member Suchitra Supervisor KS Sandrika Devi amadi Tharomapu oina CDPO Chongtham Umila Devi na daista famki pangthokiba tharom asida nupi macha kaya amasu saruk yaki CDPO Chongtham Umila Devi na haikibada masigi tharom asi aikhoina lekai da chatuna awareness kaya pangthokli maru oina nupi macha singi tangai fadana changba potlam na chingba piri amasong hakchal gi oiba potchai singsu piri haina phongdokhi Ngasi Kokomi Jiribam branch na senduna Bauprada leiba Congress Bhawan office mamangda khungakpa phaba yaroi athubada Manipurda miyam gi lengak sengmadabani Jiribam Santi Hanjun Halu Auspa 1958 Manipurdagi Lautho'u Manipurda PR thamba yaningde haiduna miyamna wakat mifam phamkre ngasi wakat mifam asida saru yakhibi Kokomi Women Wings Jiribam branch ki executive member Y Chandra Sakina haikibada ngasi Kokomi Jiribam branch na senja langjaraga protest pham libasigi maramdi athubada double engine sarkar ama leina PR lakpase praja ekhoina pamjade aduna athubada lengak ama sembiu maram chadana operation chongbiba army amadi Manipur police singna asi tawidana amasung khulngakpa sing phavino haina haiki Jiribamda athubada santi hanjan hanbiu amasung Jiribamda awa ana nangduna relief camp ta leiriba khungi awa ana mayam asibu athubada masa masagi mafamda hanjunaba mafam kaya phongdokki amasung Auspa 1958 athubada lawthopiu haina mahakna makha taki
Chahi ani faraklaba irang asida kukimneten singna maitei furuki lantum kaya mang taan krei punsi kaya pikham nahan krei haujikna PR laklaba Manipuri Governor na kul ngak libai cha singi kulai sing pikhal u haidina kulai pikhat paga kukimneten singna nongmai amuk kaptharak liba lephalu tang taba khangdringai kul ngak pa sing amuk faba punba tarok pa lepiu haina pore lemerol gi masaloi sang ama oriba maira paibi apunba lu mapal Bisnupur District ki Secretary RK Sasina Inthaukhong Kaithal Community Hall da ngasi pangthokpa paw gi mifamda phongdorakli Phabak Chau High School Government Imphal West ki manung chana laiba school asigi class 9 amadi class 10 mahiroi singda Khusin nariba lairik asi Pangal Students Organization PSO gi makhada chatharakpa oina satra singda pijabani Imphal West District ki manung chanba Phabak Chau da laiba Phabak Chau High School gi awaipa oja sing athubada thabira u haina Pangal Students Organization PSO gi Finance Secretary Imkhaibam Askarna Educational Department gi pokning chingchilakli wafa masing asi school asida class 9 amadi 10 tamliba mahiroi singda PSO na lemna lairik inthopagi tharomda phongdokhibani afaba mahiroi puthoksi afaba khunai ohensi haiba hiramda PSO na lisang sitna jatharakpa academic campaign gi saru ama oina lemna lairik inthopagi tharomaduda Yumkhaibam Askarna hai mahiroi chamni yankairom mahei tamliba school asida supnagi oja tara manga khaktana takpi tambiri masi yamna chanadaba amadi lengaki school na mahei tamjari school da mahei tamjariba mahiroi singbo thawoidabagi mami tai lamdam asigi tungi yumbiran oirakadawriba mahiroi sing asibo mahei masing ningthina tambiduna afaba khunai ama ohensi mari leinaba education department na school asigi awapa oja sing athubada thabirau karigumba awapa oja sing asi thabiraktaba taragadi mahiroi ga loinana akaimba khongjang changsilagani haiba wafam se phongdorakhi Ngasidagi hauraga tha ama chupna chara henduna mapugi hukum amadi nungshiba prophet Muhammad ki yathang induna pangthokadawriba matik magul leiraba amakpa yaudraba Ramadan tha asina lakpada Manipurda leiriba Islam lining choliba maitei pangal ichilna pumnamaki mafamda maitei ningthau Maipak Ningthau Committee gi co-convener SK Wajid Sahana paujal pirakli mahaki paujal da hai Asekumlaba yamna maru oiraba Ramadan tha asina lakpada lamdam asida oiriba tangdu leita draba santi leitraba kaya asishu mahausagumna santi leiba tangdu leita na himinaba ngambasu oirsanu loinana asekumlaba Ramadan gi manungda mapuna yaba mawongda amadi Prophet Muhammad na chalamba niti niyamda lenba ngamnaba hotnaminasi amadi tha asigi manungda kana gumbana Fataba Chahaidraba Junjak Sasin Taksinduna Arama Tabok Tawidanabasu Apil Taropagaloina Ramadan Tha Sibo Mai Pakna Later Lairaba Singbu Nushina Yingbiduna Mapung Fana Pangtokpa Ngamba Ominarasi Pongdorakli Free Blood for Children bo support tawbo oina organization kaya punsinduna Janamsta blood donation camp pangthokre Helping Hands for People Manipur High Size Pina January gi tang 13 da launch tawkiba Free Blood for Children bo support tawbo oina ngasi Janams Parampata blood donation camp ama pangthokre camp asi Helping Hands for People Manipur Institute of Cooperative Management ICM Manipur The School of Nursing Parampat Maitei Baptist Association MBA amadi Manipur Legislative Assembly staff sing punna kusam maduna pangthokibani kem aduda punna donor chama hum nifumapana piba laknaki adubu donor kuntarukti defer chatki apunba donor kuntrani thoina pibi raba matung adai ahemba donor singna matung tarakpa requirement gi damak reserve tawki Uttarakhand ki Chamoli district ta unning khairak padagi nansun khraba wakar yangkai unmanung dagi lauthokre wakar manga kangadaba watli hari Indian Army Aviation dagi helicopter ahum IAF dagi ani amadi army na waiba civil copter ama punna helicopter taru rescue gi damak sijinnari miwai kontra hamdoidi ngarang numidang kankhibani mana amasung
Badrinath kagi marakta leiba Border Roads Organization BRO campta irai gi ayuk pung manga makai amadi pung taruki manungda unning kharaktuna nansunkibani Uttar Bharat amadi avalanche site yawi haina COC NC Central Lieutenant General Anindia Sankupta amadi Lieutenant General DZ Mishra G haiki unna lambi thingkrabani na chatpak khotpadi yadre Badrinath Josimat Highway gi mafam tara manga kunda unna kupsingkre BRO ge container nipan gi manungda manga di phangbangam kre hari Oscar Anira Fangkraba Jin Hackman amasung mahake loinabi classical pianist Betsy Arakawana makoigi New Mexico da leiba yumda sidina leirambagi matangda US investigators singna Tijinba hokre makoi ani February 13 sikibani nimit 12 gi matungda khanglakibani hari New Mexico gi Santa Fe da leiba makoi gi yumda Hollywood legend Hackman mageloina bi amadi makoi gi huiga siduna leiramba yumsa kesan nimita police na phangkibani Maintenance worker amana emergency call service da police da khangalakibani chahi 34 sukraba Hackman gi hakchang Jaksang manaki side room amada aduga chahi humphumanga sukrabi arakwa gi hakchang na bathroom dagi phangkibani Sheriff Aden Mendoza gi detective na haikibada arakwa gi hakchang pumtharamle Hackman gi hakchang su arakwa gi gagi hakchanga manana soksillamle makhoi German Shepherd dog aduso arakwa gi manakta siduna leramkibani hari Sanavagi Pau All Manipur Football Association Amphana Sinduna Kurai Lamlong Artificial Turf Ground Amadi Sagwalmang Playground da punna team 18 saru yaduna group ani thokna khadokuna satariba 13 shuba Manipur State League King asi Sanakiba ahanba match singda FCL amadi nako anina lamba tawnakibada FCL na nako panjal ahum sanuda amadi MFA amadi USA anina sanakiba match na apiba matamgi manungda team ani magna goal amata chanaba ngamdana draw oiki ani shuba match singdana Neshu amadi YPHU ani lamba tawnakibaduda team ani magna goal amamam chanaduna draw oiki Amadi SFC amadi PSIRC sanakiba matchda SFC na PSIRC bo panjal ahum anida maithiba PK loinana tournament asigi hayeng nuthil pung 12 taba matamda class A amadi SGC na ahanba match oina lamba tawnaro matung ani shuba match na Elite amadi Rahi lamba tawnaragani Aroibada maru oiba pau amuka hanna pizari Manipur da hauzik oriba phibamgi matangda Home Minister Amit Shah na chair lagduna mifam pangthokre March 9 dagi National Highway singda chatok sasinda ayat apan yaudana mipum khuding chatok sasin yahanaba akan mafam thamkre 100 Days TB Elimination Campaign haiba hiramda nomagi oiba awareness program pangthokre Manipur da thokliba irang asina miyoi kaya wakhalgi anaba nabagi masing hengalali haina Indian Psychiatry Manipur State Branch ki President na phongdokre Loinana Uttarakhand da unna nansinkraba workers dangkai lauthokre Matang asida image palon sanuk sabalo shinjari mi eng tabiri besingbu amukan na kurumjari